Hay un signo de preagonía y agonía que se llama estertores premortem. Cuando una persona está cercana a la muerte, hay como una acumulación de secreciones. Si hemos estado cerca de una persona que está cercana a morir, es muy escandaloso, ¿no? Es un ruido que una vez que tú lo escuchas jamás se te va a olvidar porque se escucha así como las flemas se están moviendo. Importante, esas flemas generalmente angustian más a la familia que al paciente. Generalmente para este punto el estado de conciencia del paciente, el paciente ya está muy dormidito y ni se está dando cuenta, y muchas veces vemos a la familia que dice aspíralo, aspíralo, y nada más lo estamos lastimando, ¿no? Entonces, bueno, dentro de la sedación paliativa también podemos poner un medicamento para ayudar a secar esas secreciones.